Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, chi maatan xak'ul, k'e chi maatan. Jo' li yooko chaq rab'inkil chiru li kutan ewer, chirix li winq a'in li kikuye'k li xk'as, xb'aan naq maajunwa raj kiruhan xtojb'al rix li xk'as, xb'aan naq naab'al tz'aqal li xk'as. Laa'o maajunwa tooruuq xtawb'al xb'iisal li xrahom li Qaawa' Dios, ut maajunwa tooruuq xloq'b'al malaj xtojb'al re jo' nimal li nokooxra. Us ta taqak'e li qach'ool ut taqaq'axtesi li qayu'am xb'aanunkil xninqaleb' ru chaab'il na'leb', maajunwa tooruuq xtojb'al chiru li Qaawa' Dios, maajunwa tooruuq xk'ulub'ankil li xnimal xrahom li Qaawa' Dios sa' qab'een. Sa' li hu Romanos 5:8 naxye, A'ut li Dios naxk'ut qaraab'al rik'in naq li Kriist kikam sa' qak'ab'a' naq toj wanko chaq sa' li qamaak. K'ajo' xnimal rahom a'in! K'ehomaq reetal, k'ajo' xnimal li qaraab'al xk'ehom qe li Yuwa'b'ej, naq ralal xk'ajol li Yos naqak'ab'a'in, ut relik chi yaal naq laa'o ajwi'. Primera de Juan 3:1. Ab'anan, chan raj ru naq laa'at ut laa'in taqatzol raj xk'utb'esinkil li rahom a'in chiruheb' li jun tasal? Wi xqak'ul chik anan naab'al sut li xkuyb'al li qamaak, chan raj ru naq laa'o ink'a' raj tooruuq xk'eeb'al b'ayaq a'in reheb' li jun tasal? Qajultikaaq chanru naq kixtz'eq li xrahom ut li xkuyb'al li xmaak li kiyeechi'iik re laj k'anjel li ink'a' kixkuy li xmaak li rech aj k'anjelil. Kixk'ul a'in xb'aan naq ink'a' kixkuy xmaak li jun chik. Jo'kan naq wi laa'o relik chi yaal naqara li Qaawa' Dios, maajun wa raj taqakanab' xk'utb'esinkil lix rahom chiruheb' li jun tasal. Qajultikaaq jun reheb' li raatin li Qaawa' Jesus naq kixye, Laa'ex li wamiiw wi nekeb'aanu li kexintaqla wi'. Juan 15:14. B'ar wan li qataqlankil? A'an xb'aanunkil li k'aru naraj li Qaawa' Dios. Xraab'aleb' li jun tasal jo' naq naqara ajwi' qib' laa'o, chan li raatin li Qaawa' Dios. Sa' xraqik, at was wiitz'in, qak'ehaq reetal naq li Qaawa' Dios xkuy naab'al li qamaak. Xkuy jun li qanimla k'as, jun li qak'as li maajunwa raj tooruuq chixtojb'al laa'o. Li k'as a'in kitoje'k aran chiru li krus. K'aru nakanaaq qe? Xraab'al li Qaawa' Dios, jo' naq a'an ajwi' nokooxra laa'o, ut xraab'aleb' ajwi' li jun tasal jo' naxpatz' qe li Qaawa' Dios. Ut wi xraab'al li Qaawa' Dios naraj ajwi' naxye naq tento tqaraheb' li jun tasal, k'aru naqoyb'eni? K'aru naq ink'a' tooxik anaqwan ajwi' ut tooxik xwotzb'al rik'ineb' li jun tasal li xrahom li Qaawa' Dios qik'in? Qak'ehaqeb' chixnaw naq li Qaawa' Dios naxraheb' ajwi'. Qak'ehaqeb' chixnaw naq taye'q chaq chi sutq'iik laj eechal qe, naq a'an naraj qakolb'al chiru li kamk. K'a' raj ru tooruuq xb'aanunkil chiru li kutan a'in re xtikib'ankil xwotzb'al li chaab'il esilal malaj xk'utb'esinkil li qarahom rik'ineb' li jun tasal? Rahom li wank qik'in, rahom li naxyeechi'i qe chi maatan li Qaawa' Dios. Ma ink'a' raj nawulak chawu xk'ulb'al ajwi' li junelik yu'am? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux, ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.